Ko Pukehāpopo te maunga, ko Waiomoko te awa, ko ngā whare, ko Waho te rangi, me Whitireia, ko Ngāti Konohi te hapū, ko Ngāti Porou te iwi, Waiapu te awa, Hikurangi te maunga. Te wā tuatahi i kite au i tēnei mahi te kapa haka, ēnei mahi tāne rori, e whā ōku tau, nē? Tīmata ai te rōpū kapa o Te Rōpū Manutaki i te tau 1969, rā pea, ana ka tīmata ngā whakataetae 72 i Te Arawa, nē? E rua ngā whakataetae i tū ana i reira, te Matatini tuatahi, tuarua, ana, ko te tuatoru i tū ai i Whangarei, ana, ka haere a Te Rōpū Manutaki, tēnā te whakataetae tuatahi i wikitoria ai a te kapa. Taua wā i tīmata ai Matatini, te nuinga o ētahi tāngata i roto i ngā kapa, ā, kāre e tino mōhio ki te reo, nē? He mea nui tēnā nāianei tāku nei kitenga atu, mai taua wā, tau rā ao ki nāianei, Ka kite koe rānei i ngā kapa kua puta mai i te kōhanga, mau tonu a tāua te mita, ahakoa nō ngā iwi katoa, pēnā hoki ki ngā tamariki o te kura kaupapa. Kia mahi kotahi ai, kia rite ai te katoa, kia mahana ai te whakaaturanga. Ka taea e ngā kaiwhiriwhiri ki te kite he kapa kotahi tēnā, he kapa e tū ana, e awhi tētahi ki tētahi i ngā wā katoa.